An goɗɗo pagaye tama. Na kadi na pagaye non. Non, na pagaye. Tawa sifa ɗin pagaye. Boro nokku ala dira. Muñño, hey. Ko non ɗa lan haala. Mi daarete no woni quoi. Aɗa mari problème trop. Min tan daarano sondu ñande. Hey, affaire on ko ko laatino la grande. Ɗa anndi miɗo konkoniyeeje jemma, ɗa waɗa lan sifa ɗi pagaye, ta waɗan sifa ɗi pagaye. Wattama ɗi pagaye. Fati mi ƴetta mbuuɗi, mi yahana mbuuɗi ko banque ɗon de ñande mi jonna ma. Continue tusila nana e nga padal quoi. Ɓeydi sel ɗum taw, sel fii baɗal ngal. Pula men on. Ñawjanaama. En fof ko setta ɗo wonde ñawjanaama peti. En fottay kadi ñande goo, nde ñande ko mi terminete taw. Ñawjanaama. Ay na sahan dal. Ay ko petin ko waɗi lan. Hee. Sondu ñande anndaala yo lanɗo heege jemma fiya. O anndaala koye petit oy, c'est que lam, j'ai trop piqué de petit oy koy. Kono annday mo si Alla jaɓi. Yawjanaama. Sondu ari. Kon kon. Kon kon. Hombo? Ah, hombo? Menen. Yaltee ɗo. On jaaraama, baaba. Naa ko ɓe tigi grand, kamɓe. Ko honɗum waɗi, baaba? Naa goɗɗo aray tun inna on kon kon landuɗon ko honɗum waɗi. Menen on julbataa men diina kan koy. Voilà. Ko ka mon men ari. Ko honɗum mi waɗi on, baaba? Ko waɗɗon men kon haa hannde banu Aadama waɗaali men sifa ɗum. Eh? Onon moodi mon no waawi yaade. Ko honɗum baafalal ngal waɗi? Sondu acciti. Mi soka e baafa maɓɓe ngal. Abbo sondu, abbo taw, abbi taw enen e maɓɓe faamude. Soka baafalal hongal? Moodi mon ko yawnoo gere ɗen Liberia ɗo, manti ka. Na hannde ɗum waɗi ka. Ɓe maayi, ɓe men tun. Ɓe maayi. Ah, merci. Ko kamɓe. Moodi mon ko fella Liberia, ɓay ɓe maayi ton. Ko menen ƴettunoo kasange, 62 mètres kasange men utilisé. To anndi moodi mon ko woni kon bulubulu ɓe, ɓe jaggi. Sembi mo. Tawi watti ka yarde beere, reedu maɓɓe ɗum ko gaati. Merci. Jooni non moodi mon men surrino ɓe, ɓe yoɓaali men coggu ko men jasunoo gaburo on kon. Coggu kasangeeji ɗin, coggu parfum bismillah on. Fus ɓe yoɓaali. Fus ɓe yoɓaali men. Ko ɗin mbuuɗi. Tawti kay moodi maɓɓe arno acciti rasta, ko wari karam men fembiri, ko lancetiji men anndaa jelu men soodi fembugol ɗi rasta. 12 paquet, 12 paquet de lancet men fembiri rastaaji moodi mon ni. 12 citerne kadi, 12 citerne men adduno lootugol fure on. Hakke ma ƴiiƴan ko wonno yaltude e maɓɓe, tawi fure on no tuuni haa beebi daata. Courant nga mi yo ɓay ɓe felli ɓe, ko ɗo ɓe felli ɓe, nga yaltiti, nga wari nga naatiti ɗo, nga yaltiti ɗo, kay nga naatiti ɗo, nga yaltiti ɗo, nga naati ko busa, nga yaltiti ɗo, nga naati ɗo. E sondu ñanne a fenay ngal. Ko gonga ya la grand. Ko kure luuroto ɗen felli ɓe fella quoi. Ah, grand, o, oye. Courant ngal naatune e ɓandu ɓe ɗum fof. Ko kure luuroto ɗen. On anndi ko honɗum? Ko ni ɗe yarata. On anndi ko honɗum? Menen koy men wolni on. Coggu gabru ko men jasunoo kon fii moodi mon. E kasange on. Kañum e parfum fure bismillah on e pidele men soppunooɗe. Coggu kasangeeji ɗin. Voilà. Kañum e 12 citerne ko men lootirnoo fure on. 12 paquet lancet ko men fembi. Merci. Jooni non jonte men mbuuɗi men yaa yandu fiyalla. Ah. On temps Liberia, on temps Liberia ko 10 dollars men jesirayno gaburu. Ni non prix on no ton kay ƴawi kadi. Hiɗo waawi fenaande, ɗo waawi naata ɗa, yaltitira ɗa. Awa on taway on aray ta, on tawi ɓurɓe on feetude, ɓurɓe on raasaade. To sikku ɓay miɗo tiggi, haray mi accanay on. Hara fillitanaaki on iwgol ko mon ara han ko a fena ɗo fenaande. Depuis moodi am maayi ɗum ko duuɓi jelu ɗo. 12 ans ni. 12 ans. Ɗum fof on araali ƴantugol ko hannde ara ton. Parce que hari men yaali galle, galle ɗe woni. Men yaali ɓeyngu maɓɓe. Ko yimɓe ɓen men seppu ɗo men yeeyi haa Liberia. Jama on tindinani men haa ka mon ɗo men ari. Accee jon ton men mbuuɗi amen. Ke on sikko ɗon julbay men diina kanta. Atta faya blessing tawe kan haala mon ɗon goy taw. Bombo claqué. Oh, aya na respect for me. Menen o wata men ɗumannaade dey. Voilà. Voilà, blessing e mon. Ndaare mbuuɗi amen ɗin. Waɗa ɓe nokku goo ko yaho. Min hay mbuuɗo alaa ɗo e so fijitike no. Si mi sokata on haa ñolo. Mi naada on e nder kaso, mi ferma on haa lutton nder ton. Menen si men yalti ka yaasi, haray ko vacances men ngari ko kaso ngo menen men. Ɓiɗɗo gorko ko, aka, omo ɓiɗɗo gorko wulata kaso. Sondu jogiti ɗum ɗo. Awa yeyi. Awa ay non grand. Acciti banko maɓɓe ko. Imi, imi, fe'e. Keron si min la fe'e. Kon, kon. Mimi. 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 Eh, hono wa? Marsude. Awa, honto Mimi? Yalaga ɓe yalti jooni. O neeɓay. Noddani mo, noddani mo ɗo. Min mi alaa crédit. Ha? Alaa crédit. Ko ɗum waɗi? So ari ɗo, innana mo champion ari quoi. Ko ɗum waɗi? Ko fii o heeje jemma. Min mi ronki min nanugol ñande o ñande heege jemma ka yaarɗa wo ko heege jemma. Min mi lanni ronki. Ah, ɗa anndi mo an kadi ne? Ɗa anndi min ko mi yii. Hari mi ɓooyi nande. Heege jemma tawi jooni problème ji ɗin aduna on fof lanni. Himo wondi e payngal wo ko sonnu ñande. E kanko, ɓe naati kala morgo wonɗo Conakry. Kasange ɗoni hay linde ɓe. Jooni si ɓe okkete 1000 francs ko ɓe duwoyo Allah e yimɓe ɓe maayi. Gaburu kala ka jasaama, ɓe naata ka ɗuma, si jasaama ɓe yaha direct ka famille ɗon, ɓe nam, ko men yeeyooɓe kasange. Ɓe yeeyay en gros, ɓe yeeyay détail, ɓe yeeyay Donka Felef, ɓe yeeyay Preta, ɓe yeeyay Bruxelles, ɓe yeeyay occasion ji ɗin fof. Heege jemma gooto tigi. Allah, heege jemma mo anndu mo wowluɗaa on fii mum. On non ɓay miɗo anndi kanko e Mimi ɗo, Mimi ko partenaire an goy, mais min mi wowluno. Heege jemma tun. O naatuno sooriyaagal, ɗum ɗon mi yii mo. Ñande go, miɗo, mi waawataa sifanaade ma fii o. Miɗo anndi. Mi yii triangle. Miɗo anndi fof ko heege jemma woni waɗde ko miɗo anndi. Kono hari mi anndaa fii ɗum ɗo. Jooni ko ɗum ɗo luttannoo mo. Yeeygo kasange kadi. La ilaha. Ko ɓuri hulɓinaade naa fii sooriyaagal. Heege jemma on mo mi anndi o wujjuno sooriijo. O wujji haa o yehi ka gendarmerie, o wujji ɓe climatiseur. Heege jemma. Jooni non anndii ɗo sollitii. Sollitii few. Ko ɗum ɓay mi yii mo, sagan ɗum ko mi aran mo ɗo direct, mi yaha mi holla mo kadi. Et puis, ko ɓurna ŋalɗinde, non, et puis hay musique ɓe créé. Kanko on ko sonnu ñanneejo. Jama on, jama, non, jamaanu men ngu, ko Allah dandata en, kono en naati aakhir jamaanu. Allah sorta on kam. Yo Allah ittan ko quartier ɗo tun non. Non, adi, ɗanni min, oya tuma, si nan faawi, ko enen fottunoo ɗo ka, yewtude. Anndi mbiyon tuma lan dutuma, kono ɓay hari a laaɓanaa lan, ko hannde non ɓuri lan laaɓangol kadi fii heege jemma on. Awa mi haalna on non, onon rewɓe Conakry, ɗum ɗon mo kala ƴettu waɗa ka dossier mo winda carnet mara. Kala ukkiiɗo e business, anndi ko ɗum o yooɓi? Ne, wo kanko wo ko julbugol yimɓe ɓen o jogi. Mi nanno non ko ndiyan julbetee ka. Non. Jooni non ɓay Allah waɗi on watti hoore mon ndiye. Heege jemma kan. Ha, min naalde goɗɗum. Ko sosoɓe wiyata kon duniya gal men mbaalu Fatmata. Ima fa fa ma to, a siga siga ma ta ena to ma. Min mi yehi goy. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E ko ɗum ɗo luttuma. Moodi, mi torike ma Allah, yo Allah okkoran moodi ittala e o quartier. Hara kaka mi woɗɗito, hara kaka mi nanta ende heege jemma few. Yiyay taw programme o arta. Ala tappe ala jom ayon feeti. Ko sobe wonɗo. Tune ɓandu ma yanu. Ɗum ɗum ñande.